Kadu kami pansita me nili Empu Jesu Kristo amahang kithek mate Christmas arni pen kardom pilo. Si jasamet pini nili nangli tumalong ke bang ke lain lo Christmas pualam thi si nili bang lo. Mane Christmas kupilo. Na pen pia thi si itum Christmas talon lo. Lapen Christmas aputak penang pirthia munita tumake matha. Labang solam si pini nangli tumalong nili bang lo. Keceng si litum langdam sinang Christmas kupilo. Nang lijong si hitikulat lapen kapre ke dim nang lidam rajong si arjudam lepute Christmas kupilo pulete anutina tum si akamata belek do. Kisumana tum mata ji Christmas lake Santa Claus mate Saint Nicholas abardi. Kisumana tum puji Christmas lake osumar tum apa ning parong choy piri akimi ki pi mesen ke chu hormu sweet ay ki pi la sona panta Christmas pusi pudam. Penang tumbang ke lake kecu na hormu mesen hormu cipi cipajir lain gift muka ke exchange jo la sona panta ke mathada. Sita me korte la pening jir tum la kali Christmas ke la kali lapen Christmas la ta kali je non Christmas ningkan Christmas ciklu jong ili tum langdam pulotang te adon star ke tare tum theklong ji. Lapen kapre ka light hai ke tar theklong ji candle hai balloon hai hem decoration la chon theklong ji korte la pening ji tum nili jok sita me nili mithang hem ta nili decoration lo balloon hai tar lo lapen kapre ka son hai langmisen sen hormu light hai turi turbong la chon light hai nili bilo lapen nangli tum ta bilo ta hai mini decoration lo ta hai mini Xmas tree hai bilo ta hai lapen ne palon lo ta hai mini sita me korte la pening jir tum Christmas lahen lo ma aho ka Christmas chokli ma Christmas la so Christmas pe na jok si tum choklo ma la kali don tum Christmas ke kupilo ma pulutang te nili ki puji ke lahen lo Christmas a meaning ke aho Christmas a meaning ke Christmas is all about the sacrifice of Jesus Christ for the fallen human being and love of sacrifice visible. Kiklutang munita tumaphan, kivirda ta munita tumaphan, kapijok jisi alang li kipi akang hon. Apan si ilitum ke Christmas visible donato. Labang sa Christmas ke kang hon porop laki. Kaci dia porop laki. Kijok a porop. Lapen pilo ningkang sama porok nasi donatum hempu Jesu Kristo am hangke thek pena jok ili tumapan kopi piason pilo itu mapan chithip kimi pilo itu mapan ningkang sam pilo itu mapan kanghon pilo itu mapan ki jok wan lo lang li pena jok halabang so pansi ili tum Christmas puki pudang au ka Christmas ke kanghon hen lo donatum penang tum ke mata dam ke Christmas ke lake Christian tuma porop puta pudang korte la pening jir tum nang lila manghuri Bible along nahokta lagi Christmas a porop puge pudam de Bible long luk ang deng pi hini ang deng so kep pu birta ke mia luk ang deng pi hini ang deng so kep long ke to ke lain lo I bring you good tidings of great joy which will be to all the people pesipula ni nang tumapan ning aronga birta ke me wan lo lapan halo so birta ke me ke kado kawe pirthi amunita tumapan pusipuda na to ladak Hindu afan kali Christian afan kali Muslim afan kali Sikh afan kali Jain afan kali Buddhist afan kali kado kawe amunita afan labang so Christmas ke korte la pening jeri to penang tum matadam Christmas ke hey Christian dhorom ke kroe tumapan pu kali Christmas ke kado kawe afan Christmas is for all kind of people. Kadu kavya munita tumapan ke Christmas. Panarnam hanglo. Christmas katalon ke lain lo. Na silabang sa Christmas ke hokpet panabang ke hempu Jesu Kristo kang hon ituma puthak nikipida. Jisi alang li munita arje cepar janra. Nimsu pipena jok ningkan suri ini aprang ha Bethlehem pu adimlong amhang ke thek arni apansi ilitum Christmas pulo. Hempu Jesu Kristo jong ti amhang thek thi nangli la pen nili long puasonte ilitum virde japon. Korte la pening jirtum lachi jona birta ke me angdeng pike thom angdeng so great rock long la chonsi pulo for God so loved the world that he give his only begotten son puso ipumpet alang lili tumapani pidat lo
ilitum virdat nang ilitum tidat nang ilitum kejok long le dat na pua ke matha pena joksi pini nang lilang non ilitum pulo 33 koটি dev devata pusi pulo arnam pusi tum pulo boncita me kortela pen injir tum inutnat nangli pap ka pe jog jia phan nangli virdat na pu na apran ka chipidol ma abi boncita me hem puji su kristo alangli phan thangta kali pamande chi alangli apran chipidel lo donatum lasi number 1 ke christmas ke love pulo mate kam hon hen lo Christmas pulo te lake aho ka kam hon hen lo nasi korte la pening jirtum penang tum ke mata ke Christian lake mimi hempu Jesu Kristo ke lake dhorom pavir bang mate lake e arnam kali e lake la sondo anutin a opinion la pen anutin na ke mata si belek bonsida me bible long pisi pulo pirthi aphan ingsai si adu ka paduji aphan lapu kali bonta supu pena jo pirthi ke jo ke longji aphan nasi korte la pening jirtum hempu Jesu Kristo aphan ke kroi pena jo ke ilitum kibir kali jutang kibir kali dhorom kibir kali bonsita me ilitum chithi kereng ilitum ake chelar ilitum ake jok ilitum ning ke chirui nasi astrolong arna mitum pan pulo pirthi aphan adu piji aphan kali bonsita me pirthi ke jok pajok nang pusi alang li ilitum aphan mahang nang thek pilo lain lo donatum hini ke lain lo salvation ke jok hempu Jesu Kristo mahang ke thek pena jok halabang so Christmas pena jok nang lila penili jok long lo ninga rong alam nang lila penili jok long lo dak la sonsi bible alu long la sonsi pulo akama long ding pikre thok ang ding so thong ke brai chlo Acts chapter 16 verses 31 long la sonsi pulo. And they said, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Hempu Jesu Kristo apan ki kroi pena jok. Nangli la penangli hemtun jok ta jok ji pusipro. Nasi korte la pening jiritum. Kulasonda pulo, whoever believe in him should not perish but have everlasting life. Alang lipan ke kroi tum an ke virveda ji bonsida me ki jud unya chithi ta ili long thuji korte la pening jiritum. Labang so pirthe noni tum ki doke judda ta chithi. Muarni si nili jok ta aveda ji nangli la nili video nang ke lang unbo matum ta muarni si ka aveda ji bonsida me la pena phi tuma kaido tuma chithi do ituma rong do kuna si tung dam nai ma halabang so rong atobar ke ahoke hempu Jesu Kristo si tum pan peklang si pulo halang pan ke kroy tum an ke virveda ji bon sita me ki jut unde achithi longji pusi pulo dona tum la si tum ninga rong nang ji Christmas pena jo lahen lo la si lancho ta kali aku dang la son si pulo he who believe on him is not condemned pusi pulo halang lipan ke kroy tum an pan ke adu padu de ji bon sita ke jok si longji ili jokji adu pena jok ituma pap pena jok ili si vir nang ji ili si phatek ta ke jang nang ji tum lo bon sita me alang li ki thi pena jok alang li mahang ke thek pena jok ili tuma phan pa jok der lo korte la pening jir tum labang so Christmas pena jok number ke thomlong ke lain lo forgiveness labang so Christmas pena jok ituma phan forgiveness wang kadia wang lo korte la pening jir tum ilitum kecok ci itum papi pena pot itum kehengno pena jok ilitum bang pan kelang selet bang pan jinsu tek the bang pan rap tek the maya mintor lapen pir the anu kapre pan ke pa viji ke pa virji ke pa sungja pan ke mathala an ke heng pap pena jok hempu Jesu Kristo ituma pan nange pa jok jisi lamang supir the ilitum Kuanya adu ke doa bang pancita me hempu Jesu Kristo itu makan adu nang pabisi ka dia ji pancila bang supirte nang itum pan lang si korte la pening jirtum arna mahastro mate Bible long lasan si itum pan pulo in whom we have redemption through his blood even the forgiveness of sin alang le vi pena jok si ilitum pap penta dia long lo pusipulo na si korte la pening jirtum Penancho takali the resurrection of Christ forgiveness of sin alang li kiti la pen kitur pena jok ili tuma pan
pap pen ke jok long lo dia long lo ilitum la korte la pen ingjir tum nangli jongsi alang lia mahang ke thek alang lia ki thi la pen alang lia ki thur pan jongsi nangli ninga klong long kroira nangli bilo pulate hala hen lo ahoka Christmas lo don tum Christmas ke hala hen lo jongsi ilitum matha the 25 arni se ilitum matha chot pulate la ke ilitum Christmas ke only for one day 365 angbong ilitum ke 364 ke tum ke Jisu fan ke chini ne lasan si mandat po lasi korte la pening jiritum aho ka Christmas ke ilitum apan arnam eke than ke lahen lo aho ka Christmas ke alang li fan ke kroy pen alang li hukum angbong ke do pen la pen lancho to kali alang li fan ilitum ne alang li fan ilitum ke kroy ilitum ke matha ilitum ke deng hen lo aho ka Christmas lo na pen son pli alam ke juci alam nang litum long nili ke wan ke lahen lo peace mate ningkang sam korte la pening jir tum pirte penang amunitum do penang kategori amunitum do ke plang do ke duk do la pen plang pigatum ta do la son amunitum do bonchita me anutina tum long ningkang sam do ula pukali dangka poisa gari ghora la pen khidat pen le tum apan ningkang sam ke wanji kali bonchita me ahok akang hon arnam pen ke wang akang hon pen apotsi itu mapan ningkang sang piji nasi Bible long Isaiah angdeng pe sirke bangdeng so trok long lason si pulong for unto us a child is born unto us a son is given and the government shall be upon his shoulder and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Dak Bible long ili tumapan ke arnam ke kumata bang phuma pulo tangte alang li ke wonderful lapen mang hume me alang li men ke his name shall be called wonderful alang li pan mang hume me arnam pusi udaji lapen counselor mate mesen mane ke pangria bang hempuji su Kristo apan kroilo te pini langnon det along penanga tumapan Kristiano tumapan hemrit me ke kai kechok kecit heng nasondo bon sidame konania Christian tumsi alar ki hui punang li tum theklong avi kupia teluma pulotangte he is a good counselor ituma panang counsel lo hengno me arna ituma panang thane pena pochi ilitum jiswa men pen ning ji paning ding nang ko chichak nang ko si korte la pening jirtum lancho to kali mighty God alang like manghume me arna ma parar nam alang ke almighty God alang ke alang pena parke ilitum mapan si pupoma the everlasting Father lancho to kali ilitum mapan akaya para kai kerengwer apu pusi Bible long ilitum mapan pudar korte la pening jirtum la penancho to kali the Prince of Peace pu alang like ningkang sam aricho la si korte la pening jirtum jasemet Neli Christian korte la peningjir tum pan puji penanga tum hem puji su Kristo pan longlok pena pita alang litum hemisi ningkang samawe penansong bong ningkang samawe osumara tumolong ningkang samawe don rap cipu cirang bong ningkang sam awe lepute nelitum ahoka Christmas talon bom luma ahoka Christian luma labang ilitum mata pamenangji korte la peningjir tum lasi ahoka Christmas nang lituma pan hem puji su Kristo amang ke thek pena jok se ilituma Ivan pilo ilitum deng lo nang lapen alang lipan kroy lo nang nasi korte lapen injir tum labang so lam Bible long ilitum mapan ke puke lahen lo nasi Christmas ke lahen lo ilitum mapan ningaronga birta nasi dang lo son si toklo I bring you good tidings of great joy pusipu ni nang tumapan ning arong abirta ke me wan lo hala so birta ke me ke pilo David arong supi itu mapan kapejok abang amhang theklu pa birta kemi halahen lo hoga Christmas lo se korte la pen ingjir tum la nili video kelang un boma tum panta hempuji su Kristo men ben nang litum panchoning rilo halabang so birta ninga ronga birta nang litum ta kroinon halabang so birta pena jok nang litum ta che hoknon halabang so birta upilo ma pulotangte hilitum aphan mahang ke thek abang itu mapan kapejok ji abang mahang nang theklu halain la hoga Christmas bang non korte la pening jir tum pini neli labang so video thiek pen nang li tumolong la ansi van lo asi karjulong atum ansi tami nili tum ahoga Christmas
ketalon dia panle ilitum bor ilo nang kadu kawya pansitame hempu Jesu Kristo men pen puthot Christmas kardom pisi nili video lansi ington ni koklo kardom